Izakhamuzi zasesigodini iChemese ngaphandle kwaseMthatha Eastern Cape zithi ayikho into izoyenza ngaphandle kokuhambisana nomyalelo kahulumeni wokuthi kuvalwe ukusebenza kwezinto ezweni. Zikholelwa ekutheni uma kushaywa indiva lomyalelo abantu basemakhaya ibona bazokhahlamezeka kakhulu. Kuluxanduva lukayo wonke ubani ukuba atsale ngaxhathu linye ekunqandeni ukunwenwa kwentsholongwane COVID-19 okuzivalela ngapha kwengcango ikwalichiza kubahlali basezilalini. Ewe naku nje sizawufa. Naku nje sizawufa mntakwethu. Masithini? Kukho lento yesisifo. So akufuneka bani banitsi. So sizawubethakala ngaloo ndlela. Sithi le right ngoba kaloku lento esifuna nathi sayoyika and kaloku nathi sifuna ucaphazeleka. Iinkosi zomthonyama nazo zizeka mzekweni ukuhambisa ilizwi lokhuseleko kwiilali ngeelali. Njengobukhosi sinoxanduva lokuqinisekisa into yokuba abantu bafumana ulwazi ngeenkqubo nemithetho karhulumente. Kumakomkhulu ke sinoxanduva lokuqinisekisa into yoba now that umongameli ethethile sigqithise olu lwazi silufumeneyo. Iphulo lokufundisa nokulumkisa ngesi sifo likwinqanaba eliphezulu. Abona abantu sinewari ngaba bahlala ezilalini. Izingcwabo ziba zininzi bangayihoyi lento ukuba makube khona isithuba kodwa ngoku sithemba kube khona i-ward councillors ne-ward committees sihambe sothetha nomnikazi indlu ngesingcwabo. Urhulumente wephondo eMpuma-Koloni ucela abahlali nkqu nabakhenkethi ukuba bathobele imiqathango emiselwe ngumongameli weli lizwe. Kwiindaba ze-SABC, Ndinkululeko Nyembezi.